Tenne yannara yannate iima yannate ledo amadammoha dhibba la'annohunni xaadinsoonni xaadira sayinseemmo sokka giddo manchu beetti egenno wona Amaarinyu coyi'rummonte gede Maganuwi adhinote egennaamo manchu beetti. Kayinni Maganu qaali mayyaanno? Manchu ayirrado ikke kalaqamino, kayinni ba'ao saada, ba'ao danqa lawi yaanno Mazimurete matsaafira. Egennaamo ikke kalaqammonkunni umosi hune umosi tuge kae mitte doo Maganu ledo giwame wole doo iso gawajjitannota bade afa hoogatenni ka'nohunni danqa lawie kaeentinni danqu darawo asseeti coyi'rannohu Maganu qaali. Konni daafira tenne yannara hee'noommote giddo dhibbu taaga kullannihu niro niri jammarre kullanni keeshshinihu ninkeno woraddate geeshsha dirine ka'neentinni kullummohu albi roore Manna amadate iima, mannu heeshsho sayisate iima albi rooreeti lexxinohu. Hatto ikkanno wote ninke manni mayyaao? Shorraahu agurikki xooqaahu diagurawo yaanno. Shorrannohu woy shaara shorraa hunara shorraa. Hakkuyi daafira hakkonni shorrannohuwichinni fulate xooqa diagurannooti yinannihu. Xa ninke dhibbu shorranni hee'reenna ninke dhibbunni ganteemmo doogo hambummoha ikkiha ikkiro lowo geeshsha gawajjama iillitawo, heeshsho sa'a iillitawo, lubbo ba'a iillitanno. Lubbo tini ba'annoti mitto mine noohu minu anni fooliishshiriha ikkiro mageeshshi qarri iillannoro, oosichoho, galtete, heeshshote mageehu iillaaro, hakkaanni dayinohu ollaa iilliha ikkiro ollaaho mageeshshi qarri iillaaro qaaga hasiissannonke. Ninkera Maganu tiia buuqqe kalaqino mannaati. Tii''inkenni qaange ka'neentinni yannatenni dayinoha yannatenni sa'a geeshsha Maganu ledo noonke xaadi umihunni Eeggo e'ne aagintaambe Maganu ledo noonke xaado seekki'ra hasiissanno. Mayirano hakkuno Maganu hanqu abbi hanqe abbino yinanniti halaalanya ikkitino daafiraati. Maganu qaali Salamooni huucci'ratto wote yaanno, xeena ganaokki gede gordo cufummoro yaanno, mannu heeshsho iima dhibba abbummoro yaanno, baatto itawo gede kanchafare abbummoro yawo, ane su'mii woshshamo manni umosi shollishe mannimmasi shollishe tuge huucci'riro anewa higiro Cubbisinni maaro asseemmo, baattosino hurseemmo yii. Hakko Maganiwa higa uminni umo ninke ammanate uurrinshaati massangeemmohuna, Maganu ledo noonke xaado seekki'no, ma ikkine eegamme Maganu alba, qatumme Maganu alba, aagintaambe Maganu alba, isiwa hinge ka'neentinni Maganu hanqi sa''anno gede Maganu ledo noonke xaado seekki'ra hasiissanno. Wole gobbate iima Maganu gashshaaho worro, gashshaahora hajajammeemmo gede, gobba gashshitino biilloonyira hajajammeemmo gede Maganu Qaali duuchawa kulanno daafira, gobbate qansira qarrante ka'eentinni mangiste sayissannoha hakkonne macciishsha hasiissanno, ayirrisa hasiissanno. Maganu egenno yiinori qole kaeenti ninke kaa'litara fayyimmate ogeeyye noori insa sayissaano macciishsha hasiissannonke. Bero gede de'ne balalle Uminke iima qarra abbi'neemmokki gede hadara yine ka'neentinni Maganinke Mootichinke su'mi huucci'neemmo. Kuni baalunku gidde yaannohu mayiraati? Mannu oosora yineeti. Lubbo gattara yineeti. Mannu hee'rara yineeti. Mannu qansu iima iillanno qarra hoolatenna diro konne anfe sa''ate yine assinanniha ikkino daafira ayidde'ya guulloonke reyo noo coyi iima. Ugginoonke, seyantoonke konne coyena hingo. Mannu yiiha macciishshino, Maganu yiihano macciishshino. Ninkeno taagano kullummo waro, mannu yiihano macciishshe, Maganu yiihano macciishshe, mannu yiinohano asse, Maganu yiinohano asse noommona, xa lexxa ha'no coyira yannatenni qolleemmo. Hakkoye ikkeenna jawaantoyemmo. Konne dhibbano Maganu aaninkenni hoolo, Maganu aaninke hoola gede huuccidhe, duuchunkura Maganu ledo ikkonke. Annu, Beettu, Qullaawu Ayyaani mittu Magani su'minni Techo tenne gambo gamba assitinonketi Sidaamu dagoomu qoqqowu fayyimmate biiro yannate hajo lainohunniitina tini hajo hajo ikkitinohu dixaati mitto diro wo'ma xa kiirre hee'noommona niro tenne yannara hanafe Itophiya eihunkunni annuwano digoxxino Xagisaanono digoxxino. Mayiraati goxxinokkihu? Qarra ikkino daafi, xagicho hoogino daafi, anfoyikki diina ikkino daafiitinna mimmitonke hee'noommowa hee'ne macciishsha hasiissaankena niro macciishshine Maganono raarenke macciishshi yinummo yannara Maganu macciishshe dawaro qolinonkena xa kayinni ninke hatte Maganu sayisinketa Doogo baala hambe sammi yinoommo daafinni lexxayi no xibbu kunina hee'noommowa hee'ne baalunku qoropha hasiissanke. Mitto lawishsha rosicho adha hasiissanke Chayinu gobbanni. Kalqete Chayinu daga umikkihuti kiiro afidhinohuna Insawa hiikke dibati'ri yinanni woyte insa manni massagaanonsa macciishshitanno daafi dayinoha diina kultanno massagaano qasaahu shaannoho yitanno, konne qorophe turo hakkoye qorophitanno. Konninniiti insa lowonta dixagichoota insara iillinohuna macciishshite gattinona Ninkeno seekkine macciishshine xa lexxe dayino la'nummonte gede koye Hawaasi quchumi giddo lowo manni lubbamayi no. Hattono wona yininte gede mashalaqqe iillitunke gede Arooreessu Cirrete kayise Alattano hatto lowori no yine anfoyiri tajete anfoyiri noo daafi hee'noommowa baalunku qoropha hasiissanke. Amma'note mininni ani kowiicho Ortodokisete giddo nooha manninkera sayiseemmoti sokka nooe. Nirono tenne saatera qorophe yinoommo, qorophitine macciishshitine minira higgineenna dayino diini badhera higino. Xa kayinni galagale hiitto luphi yee dayi yineemmo woyte Jila ji'linanni hee'noommo, wi'lanni wa'nanni hee'noommo, gambooshshu bati'rinowa hee'noommo, gangalanteemmo base baala batidhino. Hakkuyinni kainohunni xa lexxanni daanno niro amadamino ewelichi yinanni hee'noyina, tayxe kayinni reyanni no yinanni hee'noyi daafi, shaanni noo daafi baalunku yinoyita adhine qorophine minenke hee'ra hasiissanke. Ninke deerrinni yanna tini Tsoomuyita ikkitino daafi Ortodokisete amma'no widoonni ontayina ontinka barra alee annuwa sokka sayissino, noowa heedhine qorophe taati albaano kulloyete berono gamba assite coyidhino, baalunku mittee tenne macciishshine dayinoha diina badhera qolleemmohu ajajammummoro macciishshinummorootina macciishshine hee'noommowa hee'nenni Maganu badhera qolinke yaa hasiissanno. Qole kayinni Haariimayi hasaamboommoha dikkino, kuni busha xibbaatina, isi iima haariimmummokkinni mitteenni hee'ne sa'neemmo, Maganu sayisaanke, sayisinkero gamba yine mitteenni sunqammayi, mitteenni konni ka'a Magano galaxxineemmo barru noonke yinanni hexxo assi'nayi seekkine qorophino yaate. Xa qorophineemmori lowore fushshishaare baatisiisaare dikkinona, Sanitayzeretenna anga hayishshi'rate, afiinkeranna sanonkera hakkoye yinoyiha hocco diphatellana hakkuyira ninke qoropha hoonge wolootano reyote doogo hadhaa gede ninkeno reyineemmo gede assanke qoropho hoongummorona baalunkunni hee'noommowa hee'ne qorophino. Magansi'neemmo baserano xeertinyenke agadhine nirinni tayixe roore agadhine Xa mannu mayyaannonke yineemmota agurre, ewelichi maakse wodhe dayinoha xa macharaarino gede la'ne mittu calla wodhaa woyte laoommo. Tenne Alatta mittowa wi'la'noommowa ani callaate afoo nooehu baalaho dino, hizbe kayi hatto batidhinona tenne kayinni la''ansa ga'labbote widoono ikko xeenu widoonno ikko qoropho adha hoogiro manna umosinni agurre yinanni deerra Umo'ya qorophummoro mangiste hajajo dajajjanno, kayi hajajammummokki ninke uminke ajanshe mitteenni tenne busha sa'neemmo, busha doogoyi fulleemmo gede Maganu kaa'lonke. Sidaami killile lamalki meeshshi barri Adventistete beetekistaaneeti dawummohu. Techo Sidaami killile xeenu mini Ammanaanote hala'lado hizbe massaganke qaaggine ledo amaalamatenna malamate koyissinonkehura giddoyi kainohunni galaxxeemmo'ne. Kuni ki'ne widoono ninke widoono hizibete adari heeshshote ikkitaa gedeeti. Fayyimmate tequwaame hizbe gatisate loosootilla loossaahu. Maganu minino hizbe gattaa gedeeti loosaahu. Konnira lamunku widoonni taalo halaafineti noonke. Hizibete aanaati loonseemmohu mannu keeraanchimmara, mannu gatora, mannu hee'ra heeshshora. Techo kayi dange hee'noommo woshshatto konne yannate dhibbi Covid 19 yinannihu gobbanke eihu nirooti. Eote aana likkete baalunku baattote aana danquno jawuno baragiyo agadhiyo yininte gede mitto lawishsha kuleemmo'nena tini hatti awaajji fulita Betekirstaanete umo yee awaajjinoommo. Hige ale Itophiyu Waanna barre faneenna hala'lado hizibera sa'ino sokka gari baalu miidiya macciishshe anino nooe deerrinni rosiisanna mine qaaqquullu honsu diririnna lamalu diriri iilleyori xa milli yaannori nooena ani gobba hosoommohu dayemmo woyte barre fa'nayi hee'reennanni daggooti daggooti baaba daggooti yitue. Maa kuuwe marte anga hayishshidhe amo yitu. Anga hayishshidhe amo yinaaehu xullichi'yara e'nayiwa worteyo ani worre yee daro. Gini kayi dayemmo woyte qaaqquullu ginizaabe amade hakkuri shiimaaddu jaarkaana xoose waa wore saamuna wore ea baala xaate hatteenni astanaagadi. Maganu ginizaabe qaaqquulleho nafa aanno gatisara hasi'reemmoti Magano galate agurummona qaxxallummona ha'noommolla hizibeno adhiteyo latte yannara iibbadote adhiteyona tenne kayi awaajju kaita ayinkuwa baalankurichi tidhamayi dayi koovidu kayinni lexxayi lexxayi hari lexxayi harate abbayi noo dano danfina taagati agurteenna afi'rino caakkonni xa hala'lado hareenna iillinayikkiwa sae harikki hordoffine tini fayyimmate borro mini kililenkehu Sidaami kililehu ninke ledo ikkitine tenne hasaawa fana'nera xaano yannate kayiseyonke Maganu yeemmoti nooe. Xaano yannate mikinatum e'e guggushshe gudise cufay noonkeha gargarooshsheho doogo fana lowo ayirrinyeeti. Konni garinni xa ninke beetekiristaaneno Adventisete beetekiristaane hala'lado doogo noose fayyimmate daafira umi uurrinshaati. Matsaaf Quddusetenni layinki gonne fayyimmate loosootilla ninkewa. Ninkera umisera ariste noonke. Agelgilootenke saate nafa promotion talking yinanni pirogiraamma giddo fayyimmateeti roore megleca uyineemmohuna. Xa kayinni tenne yannanni beetekiristaanenkerano diagurantino, diuurritino tini xa fafe ofolla diuurritino. Kayi tezanagga'ne hee'noommoti xa wayi hayishshira agurantino hatteere dikaandanni. Afi'ri geeshsha annu sanitizayizere calla adhe minu minuyi gargadhanni no ikkiina wayinni hayishshi'nayi makise wodhinayiti hedo gattino. Makiseteno xa beetekiristaanete lowota makise wodhitayi e'awo yine dikaphineemmo mannu hawino. Wodhe yaindoo mite gede Sore dayinohanna ammana ajjewo gede assitayi xontanna hakkoyeno giddete tamaarsiissayi hee'noyina tini kayinni xa uurrinsha afidhino timirte dirrate tini techooti kaima ikkitaanke. Xa konni kawa lubbo gata hasiissawo xa hige ki'ne katama konne Hawaasi aanna woxa ittineno la'inayilla noo'ne hayyoyina kayi ani umi'ya deerrii nafa agalgilootete fule laoommowa xa mannu goxe no. Xa mannu hayilete goxe no. Ma ikkootto yinanni woyte tayifesete, tayfoodete yine kulloe yaanno. Macciishshinanni woyte malaatta kulaati kayinni xa kuni koronunni anfanni malaatta kullayi gedeeti. Konni manni idime hiikkitaraati gedensa yinanni woyte sigaate baalanko no. Dandiini geeshsha konne kabaddi assine kullayi hee'noonni. Kuni di iso calla ikkanna xa dana soorrino xibbuna deantinoonte. Amadaahuno raguyi amado beetesebete giddo yinanni ninke woyte huuccattote marrummoro na xa'mate marroommowa tenneno ledo huluullo amadisiinse kullayi ha'nayi hee'noommona Xaa yannanni umihunni Magano huucci'ra wossanyete inde beete eminetete, layinkihunni kayinni akimete ledo ikka Maganu afe kalaqinota ikkase wona roduu Deggife, Qeesi Deggife, gudise xawisino. Luqaasi akimichaho Yesuusi tamaare giddo meserete hakko tugino. Yesuusinni Yesuusaati mulla qaaluyi huri yee hursayi noohona gini kayi xagichu looso looseyonke. Illete sabba buura Ninkeno qaxxaltaa ilama xagichuno hee'raata xagichono xaqqa'mine isi xagichuno aye mamii dayi yinummoro wole darga xaaotete fuliha ikkikki Maganu kalaqino kalaqamalla egennotella qixxeessino. Konne hagiidhine adhinayilla ikkiina cee'minayire diafi'rino. Yininte gede tini maaksete yaa lowo waaga uyitayo. Ise kayi shiimu waagi hidhinayi. Ninke Sidaami mayaanno shiima allaale hune hala'lado hasattora fulao yaannowa ha'nayi hee'noommo. Shiimurichilla assi'nayire kuni garga isi Covid nafa baino agurrayiricho di-ikkinoricho seesaho kuni umisi. Silezi fafe ofolla, salaantu baxe mimmitu biso kisa hooga kuni xa woqtete Covid widoo fulino biddishshi faayya lowo geeshsha. Tennera ninke widoonni hayimaanotete minira uyinonke hizbenkera tenne danchumma Maganu gargarooshshe uyinota Gargarooshshu doogo tenneeti. Amilkote huuccattote doogo tenneeti. Tenne lamentera mannu sumuu yiironna wona yini gede mannu ooso Maganu albaanni huntino hunora dayinno meqseftera sayisaa gede aagintaawa wossaanye ikkiteyo gede kulleemmo. Xa hala'ladu dargi qarrisaankehu mamaati? Yaw dikkote. Dikkote. Dikkote hakku bado yannara Dikko ea nafa makse wodhinokki eonke yine hoollanna la'nanni dangoommo. Dikko umose dikko umosenni makse wodhinokki eonkete danchummate ani mittu katami mitte dikko abinnetete kuleemmoti Anfaraaru dikkooti yinoyita aggaxaame ani dikko hattee mareemmo woyte qawalete taaxaaqe doogo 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 agarte makse wodhinokkiha dulluyi gante qoltanna laoommo. Qarameyo hakko hidhi. Xa dikko'oo lawinori xa tenne haymaanootete mini aleenni gamba yinanni bayichooti. Kaasete godo'la, qaaqquullu godo'le, qaaqquullu qoossono gattino taaga hakkoye umo e'niwa. Qaaqquusu xa kayinni qaaqquulluno hala'lado xawo fuleyo doogote aana qaaqquullu godo'le anfayi xa motorrante hadhaa gara jetteo kuriuu lawinorirano ledde fayyimmate mini mangistete mini ledo mittee halante Togoonni kawaa gargarriro kawaanni daani rumushsho ta'aakki ikkaankekki gede raga baala gargarate tenne mangistetenna ki'ne anga eeggo yaanni ninke widoonni kayi lamalki meeshshi barri Adiventiste Beetekiristaane garinni uyinoyinke biddishsha umihunni huuccattote, layinkihunni konne gargarashsho fulino bude harunsate duu'ne tamaarsiinseemmo, gonne'nerano ikkineemmo. Ninke woyte kayinni xa deamino coyeno wirro qaange loosu aana hosa assineemmo. Fafe agarate woyte, fafe ofollate woyte mullanka hananfe hee'noommoha ikkino daafira digataanke, kuni badhera digaankehona tenne garinni ninkeno ninke widiidi hasiisaare assineemmo. Kuni Covid tonaa honso yinanni Faayya yawo kalqete qarra ikkite xa diro kiidhitu mitto baalinkera qaagantaa xa anga amande hee'noommo qarraati yaate. Qarra ikka noonkehu yawo lubbo shaannoha ikkino daafiraati. Reyo baxaahu nooha dilawaae. Ayino reyo dibaxa. Yanniweelo reyo. Yanniweelo reyo ayino dibaxa. Faayya tini woy xiwanu manna ayidde sircho qae nafara gobba dagoomu mereero heedhaankete deerrinke Maatiro koye baala badikkinni amada xiwana ikkasi lowo geya mitiimmate. Dadillisaano. Hakkoye calla dikkino. Miinju iima abba noo qarri laqqetenni la'nayiha dikkino. Kuni fayya daggunkunni bashsho gede dodame loosa, ali worora hara, wodaninni ka'ne latishshano loosa mageeshshi geya mitiinsitanni nooro egenninoyi. Nero dayihu gedensaanni Maggaawiti aganinni kayise mannu minira higino, loosa, daddala uurrisino yannaati. Harinsho baala uurrinsoyiti qaangayite. Hakkoye calla dikkino, ayyaanaame heeshsho iima ayyaanaame harinsho ha'nayiterano lowo mitiimma kalaqanni noota baalinkenni anfeemmo. Niro sa'ino yannara ayyaanaame konforaanse gamboonshe wodani gede harisa didandiinoyi. Mitteenni hee'ne magansi'ra didandiinoyi. Lowo caana kalaqe saino. Xaano agurroha dikkino. Ani mannu wodana assaa gedeeti hasiisaahu. Dagoomittete ledono amade lowo qarra kalaqaa noota mannu afanniiti noohu. Ji'late ledo, mi'nate ledo, adhattote ledo amadamino coyi shota coye dikkino, mitiinsanno. Kiiro ajishshinanniwa haare abbanno. Tennera korkaatu maati yiniro fayya gobbate ubbino daafiraati togo yinanni hee'noonnihu. Hakkii sa'nummoha ikkiro rosanna rosiisate mabbewori qaangayireeti. Ooso illoommori niro kayinse mageeshshi geya hagiirraammahoronna dadillaammahoro dagoomu seekke huwataa gede hasiissanno. Ooso rosu minira ha'ra didandiitino. Maatirike fattanama noori difattanantino. Nereti tayixera sa'ino. Tayixe Bocaasu agana yino agartino ooso ikkara didandiino. Arfaasa yino ikkara didandiino. Xa daggeeti fattanantino. Qaaqquullu surrera buqqeensara mageeshshi coye ayidde illohura maatetano mageeshshi mitiimma kalaqinohoro wodana assa xa'maa. Tenne xa dagoomu hawa noosi yitaati diheedhanno. Shaannoha ikkiro, manna jishaaha ikkiro, barriweelo togo assaaha ikkiro ma ikka noonke yaaniro, yawo amma'nino manni Magano waajja noosi. Honankunni hee'ne. Magano waajja hoogate ledo amadamewori bacuri no. Maganoho hajajama hoogate ledo amadamaari bacuri no. Tittirote giddora e'ne dianfanni tenne harancho yannara. Magano waajja danchate. Kuni kalaqote gadachaa coyi iiminni dirraahu yawo Maganuwi ikkinota baalinkenni qaangeemmo. Ammanaano Xeenu baeenna hude ubbaa wote Maganuwi ikkitino gede, fayya babbaxxitinoti dagguro isiwi kalaqaanchuwi ikkitino gede, saeenna Maganu kuni maati murote gudaaha kanchafareno so nafi soyemmo yaannohu Maganoho. Koye daafira ani Magano waajja busha doogonni higa, Maganu albaanni hiiqqamino wodani huucci'ra qatuma Maganu alba hasi'ra maaro hasi'ra lowo geeshsha tiro ikkitaa yitaati nooe. Hakkii saenna uyinayinke biddissuwano macciishsha danchate. Macciishsha hoogate ikkanori lowori no. Mannu Magano macciishsha giwate ikkinorino bacuri no. Maganu Qaali halaalisi egensiisanno. Tenne baattorano manna macciishsha, mimmito macciishsha hoogate ikkaare bacare anfanni hee'noommona macciishsha danchate. Xeertidhe yaa lowota qarra diabbitinote. Anga hayishshidhe saamununni konne saanitayizere horoonsidhe yinara xa qarrisinore di''ikkino. Caamma diwodhinanni hee'noommo gufichu ganaankekki gede. Kaalse diwodhinanni hee'noommo lekkankera woluri daannokki gede. Ayino wodhe qarrisikki maxanxare illenkera wodhinanni hee'noommo buko e'aakki gede. Biinne dagge qarrissaankekki gede babbaxxiteyoore ninkera bookke dagge e'aakki gede maxanxare hidhite wodhi yinikki nafi mannu wodhanno, seesaho nafi wodhanno. Koffiya wodhineemmo arrishsho gantaankekki gede. Afoonna sano tuira lowo mitiimma abbitaare dikkino. Xa hatto assidheniro gargadheniro jawa woxe fushshinayiri qarrisaare ikkinokki daafira macciishsha lowo geya dancha ikkitanno. Wi'lawa xaandeemmo dagoomittete heeshsho hakkiichono xeertinye agadhiniro xeertinye agadha xa ninkera mittimma huntinota dilabbaae ane laora agadhate gawajjara daannowiichinni coyi baaluwiichinni agadha Wodancha manna ikkinoommota egensiisaareeti ikkinnina wodana hoongoommo manna ikkinoommotano leellishaare lawe dileellaaena hiikkono hee'noommore hiittee amma'note mineno hee'noommo manna ikkinummoha ikkiro Magano waajja lowo geya danchate. Uynanni biddissuwa macciishshano lowo geya faayyate. Hatti huwanyooteho yitaati nooena Yawo Tophiyu gobbankerano ikko dagankera hakkii saeenna Sidaamu qoqqowira heedhaa dagarano ikkiro Maganu maaro, Maganu albasi higaa gede huuccatto'yanna halcho'yaati. Yinoyeta baala assino. Su'ma'ya Abbaa Messele Abaate yaamameemmo. Kaatolikete Beetekiristiyaanenniiti. Na qole Sidaami Killile Haymaanootete Uurrinsha Mikittile Tsaafeeti. Na xa kayinni kowiicho coyi'ratenna hasaawate gamba. Kunni xibbi aana qole kaeentinni woxaratto woy mannu gatanno gede, mannu higanno gede, mannu yinoyita agadhanno gede assate yanna uyite tenne saate uyitiyonkenna barra uyitiyonke manna galateemmo. Beetekiristiyaanete widoonni beetekiristiyaanete anna ikkatenni yeemmori hee'rannoe yaate. Konnirano qole agare kaeentinni tenne yannanni Kooviidi 19 woyim koroonu xibba la'annohunni alba mannu dambete agadhe dambete qole kaeentinni anga hayishshire sanosino tuire angateno qole kae hayishshire kaeentinni beetekiristiyaane eahuneeti. Xa kayinni sunu sunu ikkanni hawiyohuneeti noo daafira mannu qole kaeentinni tenne hawe qarru giddora eannokki gede, dhibbu giddora eannokki gede qaagooshshe aateeti qolle ka'neentinni tenne sokka sayisa banxeemmo woy baxeemmo yaate. Na Maganu Qaali umisi mayyaanno? Amma'note widoonni nafa ka'ne la'nummoro, hamashshu gede busule, lembooli gede shaqqado ikkino. Kunino yiinonkehu busulle hasiisinonkewa busulle, shaqqillu hasiisinonkewa shaqqine ka'neenti sa'neemmo gede Maganu Qaali coyi'rannonke yaate. Yanna busulleemmota ikkitino gedenna qole kaeentinni Maganu manchu beetto kalaqi woyite umosi maalu giddo lubbo worinona, Mancho qole kalaqi woyite buqqeete mancho kalaqino, wodanu mancho kalaqino, surre afi'rino mancho yaate. Woluwiinni badaasi coyi konneeti. Konni daafira kayinni tini baala hasiissannosihu mannu yaannota macciishsharanna busularaati, digowwaraati. Wole kalaqo amade kae gashshanni noohu busulino daafiraati, manchu yaate. Mancho Maganu liyyu asse afexaaxirete kalaqinosi daafira. Silezi xa kayi kalaqinonke manni konni dhibbi aana noonke qoropho la'neemmo woyte bexaami dirritinote yaate. Mitu minshanni leellineemmo. Qole kaeentinni ani laoommo garinni nafa, haranni laeemmo garinni nafa beteleye aja ooso afooho tenne maaske xaqqa'minoha affuro likki isi amadamino gede assite la'ahuneeti. Hakku indoomi shiqaakki gede koroona isi ikkiyo gede assite ka'e la'ahuneeti. Tini soroteeti yine ka'ne ninke sayinseemmo. Busulleemmo gede kalaqinonkehu Maganu, doktora kalaqinohu Maganu, mannu giddonni liyyu assinohu, egenno noosihu Maganu. Konni daafira busullummoro gantammoraati yaa kuni busule manna ikkino. Busulleemmowa busullo, shaqqineemmowa ammanneemmowa huucci'neemmowa huucci'no, baalunkura Maganu yannanna barra uyinonke. Kalaqinke Magani yaate. Konni daafira tenneno agadha hasiisanno gedeeti. Wolewano qolleenti la'nummoro Maganu qaali qoropho gatissannohe, wodancha guggushshitannohe yaanno Maganu qaali. Qoropho gatissaanke gede wodancha wona yeemmoti Maganu uyinonkehu tiiu wodanu bushanna dancha badankera xiwammeemmota anfammora mannu anga hayishshirikki itiro lemissaale xiwamaata afa noosi. Busha sagale busha gede asse hayishshikki loosiro qole kae xiwamaata afa noosi. Hattee afi maxanenni qole kaeentinni konni dhibbinni qole kaeentinni agadha hooge reya Maganu qarra di''ikkitino. Manchu qarraati yaate. Manchu baala coye Maganu baala coye eenke, wodana eenke, anga eenke, uulla tenne baatto faayya eenke, isira hiramme hee'neemmo gede assenke ho'lionke coyi dino. Kayinni ninke gimbe ka'neentinni reyineemmo wote hakku Maganu qarra di''ikkinona ninkera uyinonketa xaqqa'ma hoonge, buqqeenke qo'la hoonge, afa hoongeeti yaate. Qoropho hasiissaankewa qolle xaano qorophinammoraati. Qoropho gatissaa yaanno. Wodancha qolte guggushshitaa yaanno. Wodancha Qullaawu Ayyaani ledooti hadhaahu. Qullaawu Ayyaani guggushshino manchi, wodancha noosi manchi mannu yiino gede ikkanno. Mannu mannaho hajajame, jawaho hajajame, gashshootiho hajajame, egennaamu mannira hajajame, fayyimmate ogeeyyera hajajame, Maganu mine marra'awo mannira aliidihura hajajame galawo gede Maganu qaali coyi'ranno. Xa kayinni hattee gimbeemmo woyitena qole kaeentinni qarru amadayi noonke. Hajama giwa qolte kaeenti qarra abbitanno. Addaaminna Heewani umisi hajajama hooge kaeentinni Maganu ittooti yiino haqqicho iti yanna mullicho ikkino gede anfanni. Ee, danchu bayichi fule kae gennetete xooqiyo gede anfanni. Xaano ninke kuni manni yaannonketa, gobba uyitaanketa, amma'note uurrinsha uyitaanketa, fayyimmate ogeeyye uyitaanketa gimbe mullicho ikkinammoraati, gobba mulla assinammoraati yaate. Konni daafira qoropho lowo geeshsha hasiissannonke gedeeti ani tenne yaa baxeemmo yaate. Qole agare kaeentinni mitteno yaatto noona Yenaaquuti yaaregaal raaquti yinanni coyi no. Tinino yaa minshoye coye uduunne mulqi'ne ka'neentinni ha'nanni gede assanno. Kuni yaa mayyaate Sidaamuwa qolle ka'neentinni tire Sidaaminyunni la'nummoro gooxaanchu lekkate widoonni hige kaeentinni gidde wona kande shinannihu mogolee hige sae la'nanna hare uduunne mulqi'ne xinqi'nanni gede assanno mannu la''anno gede. Konni daafira wona kande shinoommero hakkoye cuuncicho qodho ditirsiisanno. Kayinnina sammine ka'neentinni kandikki giddone minshoye ware kaeentinni seeda mulqaho yaate. Silezi techo agurre ka'neentinni mulla gede assineemmo coye waagu baatooshshe abbaonke damboonke. Kullanna raarranna bire noo yanna gede raaranna hakku gowwu yeeti barru daanni nooho yaanna iimi xeenu daye kaeentinni dirre gudi yanna mannu goofeenna isira ishshi yiihu qole kaeentinni sircho saino gede anfanni. Techono ninke agadha hoongummoro ee mannu yaannota beetekiristaane yitaawota ee mangiste yitaawota Maganu yaannonketa afi'neemmokki ikkiro likki hakkuye gooxaanchu gede shiimu coyi gidde kaeentinni mullicho hee'neenna ee wona dancha gede foollayi sanonke foollayi hee'noommota tenne qole kae massaaruyi foolleemmo gede foo'line anfeemmo gede assannonke ta hamboonke. Kuni daafira Maganohono hajajamme ishshi yinirooti gantannihu. Ishshi yaa Baalunku coyinni iimi uulla geya xaqqantaate. Ammanote yaano hajajamate. Ammanote yaano ishshi yaate. Sidaamuno qole mayyaanno busha dironna kuta milingo gataho. Heeshshi yino gataho yaate. Ee wole widoonnino mayyaanno yaatto lowoti noosi la'niha ikkiro. Ee saa wayi itoonke reyanno geerchi xonoonke. Wayi mitto barra xeenu ganeenna wo'minohura Soodo dirraahura lekka worre ka'neentinni lolahu ledo adhe hareenna ba'nayiti yanna no. Konni daafiraati tenne yaatto yaanno. Geercho jawaho maasso adhinanni gede gamba yine dancha coye assine ka'neentinni maasso hasiissanna rumo adhine reyineemmo gedeeti tini yaatto sayissaanke. Ninkeno tenne techo kawaa qolle qoy'neemmohu manninke gataraati yaate. Konni daafira wi'lanniwa, ji'lanniwa, ammanonniwa, dikkote konne mannu gamba yaanno bayicho baalankanni galagalle taaga hamboommota riqimbe gatamarre umonke agadhineemmo gede Beetekiristiyaanete noo Beetekiristiyaane Kaatolikete Beetekiristiyaane widoonni sayisa baxeemmoti maati yitiniha ikkiro alba Beetekiristaanna baalante albaanni Hagere sibkatete deerrinni, qumsinnu deerrinni, qirincaafete deerrinni beetekiristaane wodho uteonke garinni agadhineemmohu garu noonke. Mannu kayinni hattee agadho xa fafe ofollannita, anga hayishshi'rannita, qole kaeentinni afoo tuirannita agurayi dayino yaate. Xa kayinni eegga yineemmohu layinkita taaga agarroommota, galagalle hamboommota, jammarre agurreemmo agurroommota galagalle jammarreemmo gede ani adara yeemmo'ne. Miimenaane mannanke, eeggate! Umo'ne gatisse, agarre, anga hayishshidhe, riqate'ne agadhe, ee, afoo'ne qolle qoltine ka'ineentinni maaskete tuidhe. Maaskete tui'rino mancho gowwa assitinoonte. Gowwa di''ikkinona. Ninkeno hatto ikkine gantammoraatina. Konni daafira Magano waajja lowo bayicho uyitanno gede, Maganu yaannota agarreemmo gede, Mannu yaannota agarinokkihu Maganu yaannota agara dandaannokki gede, rodoosi baxaakkihu Magano baxa dandaannokki gede qaalu umisi coyi'ranno daafira, mimmito ledo baxamme, tennenni agaramme, wole ragaanni qolle ka'neentinni tsoomu yanna ikkino daafira, tsoomu tsalootinni kuni dhibbi ba''anno gedeno huucci'no. Yanna tsoomunnite. Tsoomu tsaloote huuccino. Bire albaanni ammanote uurrinsha baalanti Abiyate huuccitu yannara xibbu kuni baeenna ba'anna anfo. Lowo geya galantoommo Magano. Xaano ba'ao gedeeti. Gini kayinni mezenaagaate abbitiyonke, misha abbitiyonke. Maganu kibiresira misha dihasi'ranno. Maganu kibiresira qole kaeentinni gotti assineemmota baxawo. Maganono ayirrinseemmota baxawo daafira ayirrinyesi huucci'rasi agurroonke. Tsoomu tsaloote xa'mi'no. Maganu mitto coye huucci'niro hambiro galagale higawo Maganooti. Xaano higawonke yaate. Konni daafira tenne yaa baxeemmo, mitteenni hee'no, huucci'no, Maganu ledonke ikko. Qur'aanu giddo Maganu kula mannu beettira qaagiissi yaanno, Fazakkir inna zikra tanfa'ul mu'miniin, woma kalaqtul jinna wal insa illa liya'buduun, manchu beettira qaagiishshu xaqqamaana qaagiissi yaanno. Mannu beettoonti hawaancho ikkinoommo daafira, ate kalaqamoottohu mannu beetti anera gabbarattoraatina yawo Maganu hajajama uullate aanara mangisteteno hajajammaraati kulaahuna. Kayinnilla manchu beetti hawaa daafira qaagiissi yawo. Xa ninke qaagiissinanni hee'noommo. Dagankera qaagiissinanni hee'noommo. Kunino Covid 19 yinannihu layinkimeeshshu doyicho doye taaga Worroonni wodho awaaju kai gedensaanni mannu shiima yanna danchu garinni ittisaminohu karsiisame burduuqame baino, xa kayinni mannu reyaanna la'nanni hee'noommo. Konni agani giddo mannu reyo batidhinote, maanxayire dikkinoreeti. Baalunku olliira Sidaami giddo gaxareteno katamahono luphi yitino reyo noota la'nanni hee'noommo. Tini kayi reyo gargadha hoongummoronna dagankera qaagiissa hoongummoro ko garinni latte ka'e daganke goofote ubbanno daafira qoqqowinke xeenu biiro tewo konni garinni hasaambeemmo gede gamba assitino daafira insano galantayi sokka sayinseemmota daganke ammanaano macciishshitanno gede Maganu su'minni huucci'neemmo. Sa''anno wayi itoonkehe, reyanno geerchi xonoonkehe yino. Kuni xibbi agadhiniha ikkiro sa''aaho. Yanna kayinni dagginota afa hoongummoha ikkiro bao mitteenni adhite ba'anke. Wedellichoho sayiseemmo sokka wedellu shoyilluu diri ali manna ikkiina hakkoye kawa diamadawo yitinanni wedelli Magano waajje. Wedellicho yaannoha dikkino, qaaqqo yaannoha dikkino, jawa yaannoha dikkino. Kuni fooluyi taraawawo xibba ikkino daafira fooluyi taraawe kaeentinni mannu beetto shaanna la'nanni hee'noommo daafira hajajonke woyim ninke sokka calla ikkikki Maganu agadhe yiinota togoorichi Maganu agadhe yiino mitte worreshine woyim taraawawo xibbi dayiha ikkiro mini'ne fultinoonte. Woyim hakku taraawawo xibbi daye iillinowiichinni Umo'ne gatisseeti yaanno Maganuna. Ko garinni mine noorira amuwaho annuwaho wedellichuno ninke amadammeemmo yaate minira taraawo haadhine massitine annuwano amuwano agara hasiissanno'ne. Hakkii saiha ikkirono mittu mittunku minenke agadha hasiissannonke, oosichonke agadha hasiissannonke. Hayishshi'ra maalanko cubbo hayishshi'nannihu gede anga hayishshi'ra qoshaasha woyim xure hayishshitaate. Maaksenna sanitayizerete yinannihuno tenne vayirese gargadhateeti. Kayinnilla marre kikkisama hoongiha ikkiro yinoyi gari riqete agadhiniha ikkiro kunirichi agaramaha ikkino daafira baalante masaajidda e'neemmo wote maaksenke afooho wodhine musalla salaatunniha albankeenni wodhine riqetenke agadhine ko gari salaata sagada hasiissawonke. Qaxxale kae Ramadaanu daanni no. Ramadaanu konni giddono hee'rawori jawareeti. Konne balaa'a Maganu Qur'aanu giddo kulinte gede buxanete afi'noommori buxanete sadaqa aa hasiissawonke. Woxe afi'noommo manni zaka aa hasiissawonke, sadaqa aa hasiissawonke, buxanentinni kaa'la hasiissawonke. Ramadaanu konni giddontinni tsoommeemmo wote buxane here hooggiworano assaambay tsooma hasiissawonke. Riqetenkeno agadhinay mangiste yitiwo garinino mangiste yitawota, gashshaano yitawota, amiirootu yitawota macciishsha hasiissawonke. Konne macciishshinummoha ikkiro gato afi'neemmo daafira Maganuno degmo umita lubbokki gargadhi, layinkitantinni minikki manna ollaakki yaanno gari umonke konni xibbinni beetesewenke, mininke manna, ollaanke agarate Maganu gidde assiyonke daafira baalunku agadhino, qooxeessanke bushurichi ikkaakki gede seejji'no, masgidda e'neemmo woteenti maaksenke wodhatenni Riqetete agadhatey, albaanni musallanke wodhatey, mininke mannanna umonke nabsenke agadhino yaanni tenne sokka sayiseemmo. Hakkii saiha ikkiro tenne sokka macciishshe kaeentinni loosu aana hosiissannokki masgidda woyim amma'naano woyim muslimu ammanaano Magano waajja hasiissanno'ne, masgiidu cufamanno gede assa dihasiissanno'ne yinoyi sokka macciishshitine Dagate dagankera mininkera gato sayisa hasiissawonke. Konne balaa'a Maganu xoyissawo gede, Maganu gedera qolawo gede du'ano assi'nayi sadaqa batisa hasiissawonke. Wassalaamu Aleykum Warahmatullahi Wabarakaatu. Daganke kayi tenne sa'eemme sokka baalantayi baalante amma'no hundaanni galloommori baalunkuyi ajuno akkaluno Rosinohuno rosinokkihuno tee sokka macciishshitinita loosu aana hosiisa hasiissanno. Loosu aana hosiinseemmo woyte mite mitteenni magansi'nanni darga hosiinsayite. Tini yawo techo barra huwanyoote kalaqate yine ka'ne lende huwanyoote kalanqayitera mangistete deerri hee'noommo bissa yanna yannante kalanqayi dangoommo huwanyootu harinsho noota qaangayita ikkitanna Kayi baalunkuyi mitteenni halame sokka sayisara yine qixxeessinoommo bareeti. Sokka hattee likke sa'ino yitawoti noonke. Beteley xa tenne saatera tini xisso hala'litayi lexxitayi hadhayi noo garaati noohu. Lexxitayi harase ledo amadaminohunni konni albaanni mootimmate gede worroonni wodho no. Tenne wodho loosu aana hosiinsayi ha'neemmo yitawoti nooe. Tinino amma'note uurrinshubba Magansidhanno woyite xeertinyese agadhino gari lame meetire mittu manchinna wolu manchi ofollanno mereero hakkeeshshi badooshshi nooha ikka hasiissanno yitannota loosu aana hosiisa hasiissanno. Techoyi hanafe loosu aana hosiinsayi ha'neemmota ikka hasiissanno. Tenne ninketi deerru deerrunku noo bissa yaano fayyimmate handaarira noori harunsitaaha ikkanno. Wole ragaanni Baalunkuy amma'note mine e'e mitteenni magansi'rara eanno yannara afooho foxxooraancho woy maske wodha hasiissanno. Wodhe kae ee kae hakkuy garinni magansi'rayi harannota yawo sokka sayissu amma'note annuwa hala'lado sokka sayissino. Sokka tini sa'ayi noota macciishshama hasiissanno. Mangisteno annuwa massaggayi noonketa Tini lende huwanyoote kalanqanni hee'noommohaati ikkanno. Tenne ledo amadisiisaminohunni baalanti amma'note Hundaanni marre magansi'nammora e'neemmo yannara afooho wodhanke buuxi'nayi ea hasiissanno. Mininke feeffante fula hasiissanno. Hattee likke. Tennera gobbaanni kayi anga hayishshi'nayi richi baalante amma'note uurrinshubbara albaanni balaxe qixxaabba wayinna saamunaho. Gargadhinayirichi wolere jaware yinanni hee'noyiha di''ikkino. Hakkuri qixxaawe leella hasiissanno. Dandaamiro manna gamba assinanni hee'noommowaatina sanitayizere hee'ra hasiissanno. Mannu eaa woyte kiifi'raawota ikka hasiissanno, fulaa woyte kiinfeenna fulaata ikka hasiissanno, angasira riqqayi fulaata ikka hasiissanno. Lamente wayi ammarraace ajjawo qooxeessubba tenne layinki ammarraace gede woy wodho gede assine ka'ne wodhine hattee likke loosu aana hosiinsayi hara hasiissawota dea dihasiissanno. Aantete jajjabba amma'note battalubba konni albaanni hadhawokki gede beteley konforaansubba nafara hadhawo gede mannu xeertinyesi agare kae magansi'rawo gede yine ka'ne kulle worroyiti no. Wodhote aana. Awaajju kaino yinanni woyte awaajju dikainona woyyaawinolla. Woyyaawino awaajji aana wonanku kayiseemmori mini giddo magansi'nanni magansi'ra wonanku kayiseemmore wodho hattee amadino garinna hakkoye gariiti gumulama hasiissanno yine ka'ne worroyireeti. Mini gobbaanni kayinni konforaansubba ikkitanno woyte, mayibarrate yinayiri hala'ladu manni beeqqawo ikkanno woyteno xeertinye agarino garinni ikka hasiissanno. Ku'u fooli ko'ee kisawokki gari, maske wodhinoyi garinni ikka hasiissanno. Diilallo hala'lado noo qooxeessiraati ikka hasiissannohu, fuggo noowa ikka dihasiissanno yitannota worre hakkoye gari yawo kaajjinshoonni awaajeeti noohu. Yawo konneeti loosu aana hosiinso yinanni ha'nanni hee'noommohu. Tenne anfe xa woshshine ka'ne hee'noommoti dandaamiro woshshine hee'noommoti heedhuro xa yinummo gari gumulanturo danchaho. Hakkoyira gobbaye kayinni tini xisso tenne saatera hala'litayi hadhayi nooha ikkasi ledo amadaminohunni woyyimmanna fayyimma hala'lite daggino yanna giddo assineemmota ikkitayi hadhuha ikkiro lowontanni irkisantawoti tenneeti yitawoti heedhawoe jawunni. Wole ji'la yaano sarge heedhawo, minu maasso heedhawo, kuriuu ledo amadame noorichi ontawo mancho sainokkihaati ikka hasiissawo. Awaaju aana worroyireeti layinkita woyyaawe fulewo aana. Yaano hakku hakkeeshshi manni mareeti sinisiraate wonshi'raahu mamiicho amma'note uurrinshuwawa xeertinyesi agarino gari haammatu manni mariro xa techo mitte lamala giddo jila ji'le layinki lamala giddo hagiirrenna suusa qole laeemma yitayi noo annuwi amuwi lubbote lubbantayi noota la'nayi hee'noommo. La'nayi hee'noommo. Bero hagiirreho, techo dadilleho. Mayinni ikkayi no? Kuni ikkiro hattee yannara noo cifammenninna rakkamanni ledo amadamehunniiti kalaqantayi noo tini mitiimmubba. Silezii tenne anfe tee bikki worroonni gafa sainokki garinni yawo lowontayi qorowishshu noo gari ji'la na hattoonni hagiirrenke ga'ano qaxxalle hagiidhine ha'neemmoha ikka wi'late ledo noorichi waari yinanni darga lubbamino manni noowa xinaanna'nara marranni woyte roorinni ayyire noowiicho ikkiro danchaho. Shiimu manni assaada hasiissanno. Assaandanni woyteno yannanni ikkiha ikkiro danchaho. Wonankuyi amma'note massagaano yituricho loosu aana hosiinsanni ha'neemmota ikkituro lowontayi dancha ikkitawo yitaati nooe. Tenne ninke kayi xaphi assine Sidaami dagoomi qoqqowi mootimma fayyimmate biiro gede worantino wodhonna fultino xa tenne koovidi gargarate worroonni dayirektive kaima assino garinni amma'note uurrinshubbarano hatteera gobbaanni ikkiteemme ikkitubba ledo amadante nootano loosu aana hosiisa hasiissawonkere hajo la'ino bissa ledo hasaambayi loosu aana kaajjinshe ka'ne hosiinsayi ha'neemmota anfe kayi tini xa kalaqantino bareno lende hakko hattee qaafowa hige harate albaanni dagankera lende huwanyoote kalanqayi ha'no yitawotanna baalinke halamme Tini kalaqante noo mitiimma fayya baddaata di''ikkitino. Ajano akkalano rosiyo rosiyokkiha wonano kayisoommo baddaawokkite. Baalunku macciishshamme anga hayishshi'nayiwa hayishshiishate wedellu bobbahate. Wolqa afi'rinokkihu afoo tui'nayire afi'rinokkiha afoo tui'nayiha halame kae wolqa afi'rinohu kaa'le aate. Kaa'le aate. Magansi'nanni darga co'icha ikkawo gedenna woleho wolu magansi're fuliwo dargi xaano wolu mare magansi'raa woyte wole mitiimma kalaqawokki assine ka'ne co'inate agarrayi ha'nayi harinsho aana wedelluno tenne aana bobbanke ka'ne dhiwanu dino yinayi ha'neemmo wiichi fulle no noohu kayi diheera calla bashsho ko'o wolewa noona qorophe nummo yannara baalu qorophiyo baalu minesi giyo fule gobba harateeno sae Hakkoye gedensoonni kowiicho leelli yannarano hattee likke balaxxe mitte dhiwama mittu dhiwamanyi leelli yannara lowo geeshshi barange no. Qorowishshuno hattee likke lexxe ha'ri. Hakkoye barri kawa xisso horo diuurritino. Lubbamaahono lubbamaella no. Anfoommo manni haammatu xawona kiirotenni onte onte xibbenna tonaa honse manna ikkawo onte kume onte xibbenna tonaa honse manna ikkawo manni poozeetiwe ikkinno Sidaami giddo woy dhiwanaho reqecci yino yineemmohu barra kiire ikkayi daye corameeti xa hee'noommo geeshsha ikkinnohu. Bero barra kayinni baxxinohunni Tewo geya Sidaami giddo ikke egenninokkihu mittu xibbinna tonaa ontu manchi tenne tenne fayyara shiima naamuna haa'noonnihu giddonni reqecci yee kaeeti leellino. Lamu xibbinna lamala lamu buuxo assinoonni giddo hakkeeshshi manni ikki. Xibbunna tonaa ontu manni. Tini yaa jawa kiirooti. Jawa kiirooti. Hee'ne hasaambayi hee'noommo yanna hiittoote yitannota amma'note massagaano dagge konni garinni sokka sayissayi noohu hadaransa sheemaatensa fultara dagge ka'e sokka sayissayi noohu mayiraati yitawota seekkine huwata hasiissanno. Baalunku kayinni tenne insa sayissu sokka loosu aana hosiisatenni daganke tenne fayya agarre aantetenni yawo woyyino barra xawaabbu barra la''ate qixxaambo yitannoti heedhawoe.